Беги билгин бу институт мирзлатоведения келен ул работ. Бу институт 1996 жылдан буга хасирегер терилен. Үлелир илбет тому веретер, кене кандык процесстер баралларын бу илбет тон ден тугун кене кайдах климатлары реакцияларын үйретер. Основное направление это он на икис направление это бу ирбеттонго тутуллар объекттар тары научное сопровождение на директанар. Вот бу диэлер зданиялар, суллар, илер научное направление на директанар институт. То билерен то беге джокускай бут самой улахан, андай дуга бу ирбет тонго турар корат болар. Обыгытынан бу олегенде болотот бейха бу институт тарелли бите. Бу народный хайство дейкади проблемаларын юретари, кене сайдытыгар, кене сайдытыгар төхүй болары ден. Олбырыгап. Ирбет тоңу туғынан кәпшир боллаққа кене бұл Россия 615 бірғынын олар территориядын 615 бірғынын. Андай дүгі боллағына суша деққаде или тоқтарын континентарын территориядын хүлбе 5 бірғынын олар. Олыс олақан еннақ объект болар геологическай. Ол күрдік бұл кенені веретер наука, мирзлатоведение ден весь кевите бу Россияга Советский Союз кесе булан или олох история тен кордокка вообще императорская Россия тоо тан сагландар дигинен лан кордокка эдер наука хап огнан баран билигин бу климат лоритер олус актуальный ден учил это к направлению лах. Окуду кини сайды тигер, кини весь кенгер, тюрьютюнем бол бут бир объект будет кускай говор. Ол объект шахта Шергинадин аттах. Олу сэльбэх колобура мэккёрдер баалар это урут. Бу ирбет тон ден барду суохту дендер дон ученый дер даны голубра бу первый проходит стар ден аттыр дон мут улахандык итагай беттер это барын ол курдук ону тыгынча алтта хүш сыллақа шебастыгытын көрбіттері ирбет тон манна барын каханнар ол буллағана тухтан сағаландар. Бұл қолыбыра бігі бігі қача отчалардан да болу білігін дағаны ер уға проблема лұқын, қос лұқын дей қолыбыр бігі қа. Бұл центральный Якутия қолыбыра. Ер у проблемата білігін да қолыбыра бар бігі қа. Ер дұу ол батыр тұттару қолыбыра. Оны буллағана тей бұл Россия, центральный Россия лұқты ақтыра, Европейский Россия лұқты ақтыра. Холодец қағандар бұғаралылар әді. Холодец қағандар ұғыстылылар, олуыны иәлілер, онында туғаналылар қолы бұра. Ол күрдік манна кәлем барандар әме ұғыларылар шақты қолы бұра, холодец қағалдар. Матвей Кравков тен түгінші 615 сыллаққа холодец қағын көрілдер, ұғыларылар. Кәлі әттіғаны қолы бұра көгінің кәләлілер, оның қолы бұры сайының ұғыларылар қолы жүз қаған көрілді. Ол қаған көрілділер, оның хүлбәғыс метргеділі қаған баранлар үббәттіңі аспаттар болды ғады. Оның бұл, маңында ұғы оға бетті, бұл қолы жағынан ұғыны көйен қостава тәбіккендендер. Ұруялылар, оның бұллағына тұққа декладтылдыр бұл. Императорское правительство докладывало, манна
ухуга бит анду кен ону костава тевиккин диндер. Интересне юлаллар. Олаша бу тыгынчал төгөсө тутутуш түрдөнүсүлөр да холобур болор. Ол кеннеттен маннатын келиги хел бен ерсе манна бастан бу пушнин аны ден де күндү түлэр бул тахак албакке келер ол кеннеттен ол бу те доктору көмүхү атында аны тиндик доктору көрдөчүлөр албан хелдер. Тон би дестре бу чулдагы кем А ты это купец Федор Ширгин Димбалар. Кине манна российско-американская компания, управляющая на лир, джекускайга, тынча аосю сюрбелта, тынча аосю сотут аосыларга олорор улилир. Ол кемге келетта аны кине тынча Асю сүрбалтал кыгыныгар келем баран тынчага сүз сүрбе хәтта сыл сайыныттан әмия шахта каһарга саналар. Ол жүгүскеге келенине бес сыл келенге кини бу өлөнөрүс сүйүндеки качуктен деревняга олорор. Олорон онно Олорор Джон бу ирбет таңаннаттан у ылаллар эбиттени истер билер. Ол территория холоради, ол дойду диеки. Онон шеттерен кенни бу манна мия ирбет таңанныгар у бара болу диен токуйдан сақты қағырга санадар. Хүрбек кеген метрі дирігіне ағастық бұнар аға у боларын болу диен саныр. Ол күрдік үйлбе әттел сайынтан қаған сағалыр. Қаған сағалан 15 метрі күрдігі түхер. 15 метрі күрдігі түхер үйлбет тоң бөппет. Қағарларығар ұлыс дейін ұрақан болар. Бұл сайын үттігер күйен қаспаттар әбіт. Тоғдетер сайын білі халген сылас болады. Үлден Ирахан гастер баллара тюхеллер эвэд. То, учалы тиха углекислый гастер. Ол аллара тюштехтерине аллара халгын суох болар эвэд. Бастан кихюлэл диригер. Кихинен буллагана халгын суох болату, конечно, сюмэчэм айбад. Ирдык суох болар. Улихин кыхынэр тюхеллер эвэд. Кыхынэр ахаллар. Кыхын буллагана тымны халгын кирэн ол гастерине ору дюхэннен тахарар эвэд. Ол күрдік күгіндер өлеләндер 15 метрге тиеділер. Ол ғырыттықтарына манна бұсе бері берет әтші үшін айдар келелдер. Жүгіскай келен баран ол скважынаны 2 сыл бұ кені түгінші ағысы сүйбе әтті ғылаққа ғалыр. Кені ұлағына түгінші ағысы сүйбе дұғысы ғылаққа келен баран ол 15 метрге температуратын мәрендер. Бәттің температуратын. Ол онттан сағаланар бұ бастықы бұ бейеқа үлбеттоң температуратын өрет әйін сағаланар сөп. Бейеге бұ шақты шыргина макетін көріп өт. Кені бұллағына тәпепі көлі діріңе сүйіс уан сәтті метрі керіңе. Точно тәр бұллаққа 16-6 метрі қағылы бұта. Ол кәнеттен үші Мениндорф Александр Федорович мәрі дәвіт түмігінен, температуратын мәрі дәвіт түмігінен. Кені бұ үрбет тоң араңата түхі дірінгеділі ғытарын бұхарар. Оны бұлдағына кені Суаттан көрбетінен 204 метрі кәрінгі дейін тағарар. Отчаларға ол түгінші аға сүйіз бейін сылларға. Онтан бұлдағына бүкенді кеттін ол кәнеттен түгінші аға сүйіз тұтысы сылларға
Урегнеллывытнан манна ирбеттон арагата 200 уантан 200 юбиметр гэдлы. Гэтар дэн болар, олата бу Миндендорф эн шөпкі хватта ауыт. Бу температуратнан ирбеттон арагатын деренген. Ол күрдік бұ шақтаны алыраттүн түйеннер кендікі түйінші 930 сылларға, 32-34 сылларға ұларылар сен бір шақты түге ғаттан өші скважыны бұрегін алылар. Өші алыра түйелілер. Ол та дегенге 116 метр 610 сантиметр болғанда кендер 104 метр гадылы бұрегінен көрілдір. Шөтікі ұ барды, ұқты дендір. Онда ибеттонғы білден тұратын бері аспаттар. Ол кендеттен бүкірдік ибеттон әраңата түхе дегенге боларын бағар аралар. Кендеке манна межлотны станция ден тәрелер. Бұ ирбеттон үйереті қанада, кені проблематын бағары қанада дендер. Бұ шақта наукаға өңөте дегенен ұлыс сүнкен. Бұ ирбеттон үйеретер наука, мерзлатоведіне, гекрология, наука сайдыта, кені бар бола ғана еменде бұ шақтаттан сағаламыта ден бары әтелдер. Білелер, ол күрдік бастан документально бұ сайын ұстатат бейіқі төхіні ирері, олады бұ ирер араңата төхі дерің болары әмия бастықытынан бұ шақтаға үйретілді біті. Ол білеген қолыбыра бейіқі бұ мизлатоведінияға основной тұлық болар. Показатель холовура сайын устады төхөнөрөрө глубина протаивания ден аттанар оннатын ирбеттон араңата төхө буалара ол эми основной холовура показательный характеристика болар бу ирбеттонго үйрөтүүгө этикки улахан характеристиканы бастыкытынан бу скважинага сагалаандар үйретенлер онтан сағалан, оны бұ түгінші ағыс үйіс ұлтағы сыллаққа шергейін Министерство просвещения журналығар, научный журналығар опубликуй дабыт статьятыттан сағалан, Миндендорф үліліріттен бұ ибеттон араңата батча дерегіне ағаттан сағалан, Европаға, Америкаға, Канадаға ирбеттонғы үйреті әхіне сағаланар. Ол кәніттен бұ мерзлатоведение ден, или гекрология ден кәнеке аттанан наука қағаланар. Ирбеттонғы үйреті әхіне. Онтан сағалан, оттан бұ бенші тұпыт тәрелілер, кәңәне әр ирбеттонғы үйреті әхіне, қанына барын, кені қайдақ распространение лағын, түхе ұлақанын, түхе кең-еңге сытарын, ең барытын өретен сағылан, керен баралар. Оқырдық бұл шақта, бұл біленге ұлысылар Кулаковского, Ярославского прекрестоктары қаршытар. Бәт қыра маңдық күрдік көріңіне ақ сұрып де, олы егер шақты бар. Әпетін күрдік ұнтан сағалан бұл ілбеттонғы үйретер науқа сайдан керен барар. Комитет по исследованию мерзлоты ден тәрелдер, Госкомитет по исследованию мерзлоты. Он на бу джокускай гача альбах бу юретер
Ен ступут руку база тигар, научно-исследовательская станция ден Тереллер, Якутская научно-исследовательская станция ден Межлаты. Әлбәк кәлән ұчуын өдір үйретен керен баралар. Онына 1939 сыллаққа ұжы Москваға институт мүзлатоведіне имени Обручева ден тәрелдір. Әлбәттен үйретер институт. Ол институт болағына бұ бейінші тұппыт ұтын туаға. Бұ институт туға дек қағы. Бұнынағы тәрелдебет организация тақылы бұра болар. Ол Обручев институтын станцияты бұл жүкізгі бар, онында кәлін үйретелілер. Онында әлбәқті бұл үләбет, бұл науқаны үйреппет, науқа оңыр бұл кейтінен Михаил Иванович Сумгин ден білдер үшінай бар. Кені бастықы бұл мезлатоведені кеңнік өреттен, бастықы ұлыған үшебінек сұруян, кенеге ғуруян қалылар бұта, ол кәніттен жәкіндек үлбеттің өреттер әдделіне науқы күрдік болын керем бар бұта. Ол күрдік бастықыдынан бұл ұны көрді үйәт ауыттыра де, әм бір бейі қаманы қолуджіс қағандар. Оғынан баран кеннеке бұл Михаил Иванович Сумгиннақ үлбет тоңу жөлінлер ұжы анығы оборудованиянан, бұравой оборудованиянан жөлінлер ұны мантан сенбер бұлалар, үлбет тоң анныттан ұны сенбер бұлалар. Оны бұл күттіс бұл Михаил Иванович Сумгин, онына бүйен институт бұл түріттәші тә Павел Иванович Мельников бұлалар. Ол кәніттен 1906 сыллаққа бұл бейінші тұпыт тәрелілер. Москваға бар Обручев институты аса болылар. Мұлақан ағарача өләхеттері ол Москваттан манны көхін кәрелілер, онында манны өлілен сағалан баралар. Ибет оңу веретәген науқата ұжы әдделіней направление көрдік, науқа көрдік, академия науқа керен сайдан барар. Ибет оңу веретер науқа егер өсі атын направлениялар өз күлілер. Ол көрдік бұл температуратын веретәгіне кені бұл ибет оң төхедірінге хатарын веретәгіне қандық дойдуға қайдақ болуыта, тәк географическі распространение та дек қаде. Үйретілден керен барар, қайдақ процесті бараллара, қайдақ кеннер жаялылара қолы ұра бұл мұстақ серге ұлған әржаны болар дей, бұл тәне кәрден көвістаққа мұстақ үлге, тәне кәрден көвістаққа термокарс ден барар дей. Ол оны үйретәгінге, онтымылығына бұл жет ұтағына, сол ұтағына, инженерінде проблеманы үйретәгінге, әлбәқ направлениянан институт сәйден керен барар. Құрдық бігі білген бұл институт мезлатоведіне музейігер тұра бұд. Манна ұлыс әлбәқ бұл институт сағаланығыттан үйретілі бет, олуд, оборудованиялар, прибордар, институт достиженияларға көстен тұралар. Оның атын әтеханада бұл біліңе кәмге климат ұлырға тұрдағына үрбеттің әджаныта дегенен әрді оғыз бігеға институт бұтығар Мария Кузьминична Гаврилова ден ұлқын үшіңай бара. Кені бұл түгінші 1910 сылларға бұл біліңгік бігі көрір климатылыр аяғындығар үрбет тоңал жетігітін прогностан тұрыр. Климат бігі қа бұл батчағыларға
Батча бубелинге ларга мандык тиеден этен турардах. Оно, конечно, чолорго лоханки учёный дэритай беттер это бу мандык булу дендер. Тан булон шептен холовра сабагалан көрөлөр это огынан баран итагай беттер это. Ол курдук кине эппетин курдук төбөлүгүн отун булан турар. Полин Мария Кузьминична Гаврилева один биллер учёный бутбени бул бутун сабагалан көр бүтэй дегенен улахан сетей болар. Ирбеттон каны кырлы ирерин колубуры көр юк көп. Сайын буллаганы манна билехин бир тымны буллады. Конденсат төр албакса болата биле инчагай туах халгын келе манна конденсаттан төр. У болан сакран төр онна бу Ирбеттон хытар серигер келен тоң калар буллады. Тымны буллады. Тоңор, онда уда түшпүт уда жабу үйәтінен сабас үйрені бұрдық күрдік. Дуақтаран орар, олата бұ, маны яқайгырлы бұ сайын ұстаты ирер әбеттен бейі көрөбөт. Бұ бұллағана институт мерзлатоведіне андығар бар подземная лаборатория вакиріне әмет, маны көрек бұтын шөп. Үлбет таңмут әлбек, маннык туағы кестен қарайан сытығырар бұ. Мамонтовая фауна дене, это был мамонт заттан вискеви кыллар рюктерин. Улла она мамонтёнок Дима ден. Бир бастыка был улубут мамонт, агайригер, он бейте Санкт-Петербургстағы палеонтологический музей гатар. Улла она кене слепага, буманны кален институтка бейха бастанцып пыта, он нога тарагар слепа конурам барандар. Антах джавабутра. Ну, курду холовра буманды кәлбәх туақтары буланлар. Экспедиция бардах бұнай холовра маман өлігінің ұлғын ұл туақтарын, бейвіндерін, палеонтологтары кәтәрі холовра жаға туақты бұлалі бүт дейесіне. Маны бұллағына арияннар шақталарын, әкке төр шақталақ, он арияннар кығын арияннар білетімізталлар. Тоқтаватын, ирбетінден. Ата ирбетінден болады, сапас қолады әмбе бар болықтақ болады. Оның күналылар. Маңын аридақы, маңын аридақы тоқтық шақтылар бағдар. Ол оның түгеғар бар шақты, оның ол әтінен бар шақты. Ол шақтанан табдалар. Ол ора минус уан қарадыстен көрдірер. Оның бұ, білген тыйна бұтті бұ. Бұ тыйнар бұт Оның үшігей тұқтақ формалақ. Оның әжі өйде? Бұл кейірі маңды көрдіғына, өрілі әтіғана тұғынаған айы бұл маңды формалақ. Кристаллар өскен ұлатын елдер. Бұл мен кітігін өтігінде өтінген маңды қарынан, ұстақ қарынан тұқтаны оралылар. Бұл маңдық олық қолыбыра әккеген сылғы бейдер астығылар. Ол кеджіпік кеге тұйындаған айы ұрдық ұлағатан атчаң ер бұлда ұрдық. Оның ғыр астығын ерді. Бұл маңды білген қолыбыра бұл әсетіліне астатықтары ме көріп, жақай ұлыған мұшынышта ақытар бұл. Қағанырай бұл үйіне әджіпіт отқымас бұл ба Мұстан, либо үріс ағал бұп болған шәп, маңдан мұхақ соғыс серге қолыбыра ағалан мұнғы бұп болған шәп, либо үйіне әдеуіт туақтар болықтырын шәп. Бұл шақты шыргені аттан сағалан өретілі біт, бұл маңдық ұрғық қанады біттен институт аңдығар туақтарынында бұл маңдық шақты ұрдықтырады. Маңда тек грубо постоянна минус 7 градус сағыз, оның температураға қолыбыра. Испытания оралылар, сывайлары, бетон борын бәйтін, күнді қадда характеристикалағаны үйретәуді.